Hais tias cia li ua cov dawb dawb xwb, tsis muaj ua lwm xim los cas na ha. Tsis muaj xim daj ne, pem los tsis muaj ntau xim ne, los muaj xim daj, xim daj thiab xim no, xim duab xim dab los laj muag ntawd pem tab laj na, xim no. Cov xim ci ci nqaij, cov xim nqaij no mas. Neb tsis hais li kuv qab dej mus coj na. Muaj xim daj xim daj ne, no koj noj na. Muab hau los nws xav ib tag na. Kuv pom no nyob noj ob xim xwb na, noj ob xim daj. Tsis muaj los muaj koj sawv los. Mus noj nyob muaj koj. Twb ua nab mam ne tsis muaj. Niam mus ua ntawd, tes kom yuav ntawd ntawd no sawv los. Ntawd tsis na, cov xim mus mus ne rau ntawd no. Koj tsis muab tso hauv lub tais ib na. Ces no cov xim ntsuab. Cov no yog xim phwm, cov no yog xim npua, strawberry, peb ua ntau yam. Cov xim dawb ntau yam ib yam. Tab tom haus ib co qav qav ntsuab rau no. Ntsuab xiab na. Haus ua. Ua cov no noj na. Ua nab vam noj na. Cov npaj ua. Ua tau ib pliag peb noj kev na. Me tus yog. Tsom mloog lwm qhov thiab mas. Ho cov npua lais thiab cov dab tsi hau no, cov no thiab, cov no thiab, cov no cov xim os na, strawberry. Cov no cov xim no na, ntxim qab kawg, ua noj. Xim zoo nkauj tiag tiag li. Ua peb xim na. Cov no cov xim ntsuab na, ntxim qab kawg na. Cov xim ntsuab na. Ntxim qab tshaj plaws na. Npaj nws no na. Puas tawm? Zoo nkauj no, zoo no ne. Cov no na, cov no yog qe qav zoo nkauj. Qhov tim niag qe qav no yuav ua xyaw ua nab vam noj na, ntxim qab tiag. Xyaw nab vam noj, kuv tus phaj na. Puas tau nyeem os? Txias ces nyeem. Ntxim qab no na. Cov no cov kua kab thib ntawm ua. Tiav tiag tiag. Tiam sis peb tsev si mus no, peb ua tag ntoo mus no. Ib hnub nkaus khwv khwv, yuav tau noj tiag tiag li na. Txhob hais txoos txub dhau, yuav noj na. Ntxim qab mus no peb khwv ib hnub no lawm no. Cov qe qav ces ua ntxim qab mus no. Yam no na. Tag no. Tias tias na, ntxim qab tiag li. Puas qab thiab? Tsis qab. Cov ntxim qab mus no lauj. Qab tiag tiag li. Cov no tau ua tag tias, rau kiag cov nab kov ntxias ntxias rau mas noj rau qab siab tshaj plaws li. Rau kua ntxim qab no. Nyias ua nyias tsuag xwb mas koj tseem tos tos na, nws muaj tus ua koj noj na. Rau no rau. Ntxawm Yeej koj tsum sim muab tais koj thiab na. Kuv ua rau lawv nrov na. Kuv ua cov tais yeeb tias. Yog lub tais me no twb tsis muab mus ua thiab na. Yog yus ua yog tsis tib npaug kom txhua. Ces mus koj tais txawb kiag no nqa kiag tais koj mus lawm. Nqa mus lub tais hab koj. Qab tiag no, tias no, no na. Rau siab ntso noj. Tam no tsis hais lus li, tsis hais lus li. Rau siab ntso xwb. Twb noj tais du lug no, peb xav noj heev no.